2000 nesheler? 2005-tiń krassavchik jigitleri. Alisherdiń klasslas joraları. Úyiniń aldında bir moshnıy, moshnıy qoraları. Úylengeni menen boydaǵı, xızmette júrgen toydaǵı, aǵı, sarı, qaraları. Aytajaǵım kelinshek, Alisherdiń bir qatar klasslas joraları. Al, endi boydaqlar, padanı baslaydı serkesi, padanı baslaydı serkesi, boydaqlardıń erkesi. Ramazan menen Alisher jazıp qoydı birinshisine. Oń bolsın. Ramazan menen Alisherge, Sırajǵa, bári boydaq. Abbaz benen Muratbek júripti toyǵa, moshnıy qudasha qızlar keler me eken dep oylap. Abbaz benen Muratbekke, Timur degen boydaqqa, Turǵanbayǵa, Alisherge, Qabıljan degen jigitke, qala berdi Nurbergen, eshkisi bar, qoyı joq, úylenemen degen sirá oy joq, Arman menen Atabek deydi ǵo. Oybaw, mańlayım. Salamat degen boydaqqa, Ikrambekке tayın bolǵan hár iske, Ómirbay degen káriske de jup sálem bereyik. Jigitler, qashan úylenemiz qalǵanlarımız, Quda qálese, áne. 2005-te toy oń bolsın, áne. Raxmet, raxmet, jigitler, birińiz mıń bolsın. Qanday shıraylı, appaq kóylek, qara shalbar, shashtı qayırǵan kóz tiymesin. Al endi, úlken bir isti baslasa, úlken bir isti baslasa, nemiste olardıń jobaları. Alisherdiń jáne de joralarınıń kóbisin Mayk Taysonnıń joraları deydi ǵoy. Dilshat degen boydaq bar eken, Aybek degen boydaq bar, salamat bolıńızlar. Anvarǵa, Ruslan degen krassavchikke, Kazbekke, Islam degen jigitlerge salamat bolıńızlar. Sanjarǵa, Salamatqa, Iqlasbek, Nursultan, Sıraj degen krassavchik jigitlerden qaldırmay jup sálem. Oy, joralarım ey. Raxmet. Aytarsıń da jetpey qalmasın aqsha. Toyıńda aytsın. Atıń kim? Dilshat. Endi sen úylenip ketkenseń, áwmiyin. Úylendiń be? Qalay? Keshe qaytıp túriń boydaqqa uqsap turıptı da. Oń bolsın. Perzentleriń kóp bolsın.